G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu nyiˇ tawn cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ tawn Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 15 maˬ ka naˆ 16, nyiˇ tawn teˇ tawn nyiˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 4 maˬ ka naˆ 6 te leh 8 hk'a gaˬ yoˬ. Awˬ lawn teˇ tawn htaꞈ teˇ geh nyi k'ai shaˍ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui k'ai leh awˬ shiˍ nawꞈ la leh, awˬ shiˍ oˇ ve yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn nyiˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 4 maˬ ka naˆ 6 te leh 8 hk'a gaˬ. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ kaꞈ tanˇ tuˬ hk'e tanˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ leh, ngaˬ g'a k'oꞈ-e ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ bawˆ taˍ peuˬ. Chi beuꞈ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ ngaˬ awˬ pon haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, shi uˉ tcuhˍ oˇ ve ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ, ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ yawˇ piˇ tuˬ yoˬ. Bon pawehˇ kaˍ maˍ kaˍ htaꞈ te caˉ te leh, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ k'awꞈ pa laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ awˬ pon haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o, chi teˇ pawˆ bon pawehˇ awˬ pon mvuhˇ htoꞈ chi awˬ g'a ve mawˬ leh k'oˆ laˇ ve kaꞈ mawˬ leh, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ maˍ htaˇ hk'a shuˍ shuˍ, hk'a dehꞈ tcuhˉ-e te leh maˍ tuˬ ve gu-a ve, 40 naˍ htiˇ maˍ tuˬ gu-a ve ngaˬ, chaw kaꞈ gaˬ htaˇ bon maˍ hkawˇ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ pa ve pa taw leh, nawˬ hui awˬ pon awˬ tawꞈ ma taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Coˇ caˇ leh, pfuhˇ k'oꞈ-e yuˬ k'oꞈ-e leh yehˇ caˇ g'a tuˬ awˬ pon piˇ laˇ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, hteˇ k'oˆ k'o awˬ leh meuˇ yehˬ shiˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve law le ngaˬ awˬ pon. Awˬ kaˍ awˬ nu saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ keu-a ve hk'a peu-eˬ peuˬ li peuˬ taˆ ve, nawˬ hui na leh teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chaw paˉ na, chaw paˉ maˇ kaˇ, chaw paˉ kaˇ, chaw paˉ maˇ kaˇ leh shoꞈ shaꞈ chehˇ ve htaꞈ, yaꞈ nyi saˍ laꞈ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ shiˆ baˬ laˇ mehˍ. Daꞈ ve cawˇ ve yehˇ caˇ g'a tuˬ awˬ pon teˇ hpaˍ ceh tiˉ yuˬ k'oꞈ-e. Maˇ yuˬ k'oꞈ-e tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o chaw kaꞈ baˬ taˉ mehˍ kaˇ laˇ. A suhˉ teˇ nyi teˇ haˉ bon pawehˇ taˍ hpaw htaˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo bon lawˬ chehˇ-a taˍ ve, loꞈ la ve hk'e g'a tawˆ k'oꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, bon naꞈ laˇ tuˬ, yehˇ laˇ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ-a taˍ ve hk'e, awˬ leh meuˇ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ shuˉ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw kaꞈ teˇ hpawˇ k'o awˬ bon uiˍ-a. Ngaˬ hui teh taˍ ve mvuhˇ htoꞈ chi 2006, July ha pa 4 nyi ngaˬ TLCC geh tanˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh, 2006 awˬ yanˇ hk'a gaˬ, a ca laweh geh teˇ geh aˬ laˬ hk'e teˇ nyi le le, office lo mui leh, ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ a ca ma te htaꞈ nuˇ chai, a ca shehˍ shaˍ maˇ naˉ laˬ ngaˬ hui kanˉ hk'a gu kuiˬ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui ve vision leh ngaˬ hui ve mission hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ngaˬ shawˉ pawˍ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ-a laˇ k'o, awˬ leh meuˇ yawˇ yawˇ ve awˬ miˇ ma laˇ, yawˇ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ, yaw piˇ taˉ tuˬ ve chi a yeˉ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi choˬ kaꞈ mui-a ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le dawˇ nyi sheˍ. Ngaˬ yaꞈ puiˉ maˇ heˆ k'o shawˉ pawˍ g'a suh tuˬ ve tehꞈ shiˍ k'o, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ nawˬ ve miˇ yaˇ nawˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh meuˇ tawˇ aˬ htoꞈ ma shaˍ taˇ piˇ tuˬ le. Dawˇ nyi mehˍ. Yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ leh meuˇ gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ 12 g'aˇ, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ yawˇ geh maˇ chehˇ-oˬ. 11 g'aˇ ceh tiˉ yawˇ geh chehˇ taˍ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ shaˍ piˇ taˉ ve tawˇ hkawˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e k'oˆ gaˇ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Pawˇluꞈ kaꞈ nyiˇ kaꞈ k'oˆ taˍ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 24, 25 teˇ tawn leh, yaꞈ sho ngaˬ hui g'aw ve nyiˇ tawn teˇ tawn 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 6 te leh 8 awˬ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn chi nyiˇ maˬ, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to maˇ maw maw ngaˬ g'a suh tuˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw, Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ yawˇ Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh meuˇ hpaˆ daꞈ a tehꞈ te ve teˇ haˉ, shehˍ k'o hkui hpaˇ-oˬ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ haw loꞈ k'oˍ ciˇ le yaꞈ k'aw g'a k'awꞈ tawˆ k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve teˇ haˉ shehˍ k'o hkui maw jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ oˇ yehˬ miˉ ehˉ hk'aw ce ve, suh leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve le. Oˇ hk'e te aˉ leh awˬ leh meuˇ shaˍ piˇ taˍ ve, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hk'a peu-eˬ g'a maˍ piˇ peuˬ ve k'o, ngaˬ ve a shaꞈ hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ ngaˬ maˇ shawˍ, ngaˬ maˇ shawˍ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi Pawˇluꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ leh meuˇ tawˇ yaw piˇ taˍ ve awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sho 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ chi Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve liꞈ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Tiˆmoˉseˍ htaꞈ tanˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ yaw piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui hk'a peu-eˬ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve hk'e yoˬ ngaˬ htaꞈ. Ngaˬ ve awˬ lawn nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw tawˇ shehˆ hkawˇ yaw-a. Awˬ lawn teˇ hkawˇ, ngaˬ lehˬ ngaˬ awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ awˬ pon g'uiˇ k'ai tuˬ ve gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ aꞈ laˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ leh meuˇ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ shawˉ Shaˍlonˉ maˍ maw leh tawˇ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui TICC bon pawehˇ te ve, bon pawehˇ te ve k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve haꞈ ve k'oˆ leh, nyiˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ te-a, shehˆ hk'awꞈ teˇ pawˆ te-a k'oˆ leh bon pawehˇ te tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ jehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hk'awꞈ ve maˇ g'a. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ g'awˬ te laˬ ve, nyi yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ dawˇ hk'aˇ teˇ hkuˆ hkuˆ ve awˬ mui hk'awˆ maˍ chehˇ-oˬ ve law vaˬ. Hk'aˬ lo le G'uiˬsha haꞈ ve, hk'aˬ lo le G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ ve, hk'aˬ lo le TICC ka tiꞈ yeˬ ve nawˬ hui Peˍtruˆ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ geh teˇ geh hk'aˬ hk'e hpehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ, nawˬ geh teˇ geh suh g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ htaˇ hk'aˬ lo mehˆ-oˬ le. Ponˬ la ve teˇ hk'awꞈ meh shawˍ ngaˬ tawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˇ haˉ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve nyi hk'aˇ maˇ suh chi kaꞈ dawˇ nyi k'o zuhꞈ mvuhˇ maˇ k'a. Venˇ paˍ paˇ awˬ lo Daniel Win laˬ leh, hpaˇ siˆ pehꞈ ngaˬ hui TICC shaˍ doˬ awˬ hoˉ neˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ bon liꞈ hpu ca maˍ la ve, ca jehˬ la ve, awˬ g'aˇ ca piˇ la ve, Yoˇhanˬ ka naˆ ve 3 maˬ Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ hkui sheh tsuhˇ piˇ ve awˬ lawn maˍ ve teˇ nyi, ngaˬ liꞈ hpu maˍ chehˇ ve pa taw leh maˇ k'ai-o dawˇ leh maˇ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, a ca ma te hui ngaˬ hui ve awˬ hoˉ nuˇ kaꞈ gaˬ leh a ca ma te htaw la shaꞈ k'awꞈ la ve, shaˍ dawˇ hk'aˇ-oˬ, nawˬ maˇ la maˇ hpehꞈ chehˇ haˉ lawˬ. Daniel Win nawˬ aꞈ kuˬ ve, nawˬ maˇ yaw tawˇ caˉ laˇ tuˬ yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh chehˇ k'oˆ leh ngaˬ g'a k'awꞈ taˆ-e ve. Nawˬ hui oˇ teˇ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ chehˇ-a naˍ maˇ shiˍ chaw meuˇ-a ve. Hpaˇ siˆ pehꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, a ca ma te kaꞈ, a ca shehˉ kaꞈ, htaꞈ nuˇ chai kaꞈ, saˍ laꞈ a doˍ hui kaꞈ, saˍ laꞈ Fiˉliˆ hui kaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ ve, chaw g'uˇ suhˍ ngaˬ g'uˇ suhˍ huˉ-a leh, k'oˆ leh hpoˆ hawˬ ve yaˇ. Hpoˆ hawˬ ve nawˬ hui-oˬ, chaw mawˇ hawˬ ve chi maˇ na-e laˇ k'o mehˆ g'uˇ yuˬ maˍ piˇ-a. Hpoˆ hawˬ ve, hpoˆ hawˬ ve, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ teˇ nyi hawˬ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 13, 14 awˬ yanˇ chi ve aˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ gaˬ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ ve hawˉ yehˬ cawˬ kuiˬ awˬ na hpawˇ teˇ taw pehˬ baˬ le lo, Peˍtruˆ ve yehˬ te-a le. Oˇ kaˬ lo awˬ na teˇ htaiꞈ lo yawˇ hui oˇ kaˬ lo chehˇ-a leh, 14, 13, 14, 15, ka naˆ uiˍ chi teˇ hpaˍ chaw oˇ kaˬ lo chehˇ leh yaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e te leh ka naˆ uiˍ ve 14 maˬ awˬ leh meuˇ ka naˆ 31 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tuˉ loˬ, k'ai-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, tuˉ loˬ, k'ai-a veuˬ. Hk'aˬ lo k'ai ve le? yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve kawˆ htaꞈ g'a dawˬ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw oˇ a King Throne tehꞈ k'oˆ ve lawˬ hk'oꞈ coˇ paˇ hpawˇ k'o, Saˍloˍ hk'aw le, Saˍloˍ hk'aw chaw hawˉ lawˬ hk'oꞈ hk'aw Keˍseˍsaˍmaˍniˆ tehꞈ k'oˆ ve hko hk'aw lo k'ai leh bon lawˬ tuˬ awˬ pon yawˇ hui coˇ paˇ hpawˇ a Peˍtruˆ oˇ ve awˬ na teˇ htaiꞈ yehˬ awˬ na teˇ htaiꞈ te leh awˬ chi bon yehˬ lonˉ cawˬ ve hk'aw pui a taˆ heuˬ laˇ leh, chi teˇ hkui tawˇ chi ve htaꞈ yaw chehˇ ve chaw, bon yehˬ lonˉ ve bawˬ liꞈ ve htaꞈ hpanˍ tawˆ la leh, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve taˍ meuꞈ hpeꞈ htaꞈ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ a lawˬ hk'oꞈ hpawˇ lo cawˬ yaꞈ ve uˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ve yaꞈ k'aw taˇ lonˉ maˇ cawˬ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ ve g'oꞈ pa 50 fuˆ mvuh ve g'oꞈ pa oˇ ve awˬ jaˇ lo yawˇ hui toˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ ve hko k'oˆ a ve g'oꞈ pa oˇ ve awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ te awˬ ha hk'a dehꞈ shawehˇ taˍ ve, oˇ ve htaꞈ mawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ ve a biˇ maˍ leh k'oˆ piˇ ve mehˍ. Chi nyi, cawˬ kaˬ lo bon yehˬ lonˉ hk'a caw zuhˇ lo cawˬ taˍ ve a pehˉ meuˇ te nawˬ hui mawˬ le. Chi ve awˬ hk'aw leh awˬ suhˍ kui a pehˉ meuˇ te awˬ ha, awˬ tehˬ tehˬ ve a pehˉ meuˇ te awˬ ngaˬ yoˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ naw biˇ maˍ leh juˇ maˍ leh k'oˆ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ. Choˬ kaˬ lo hpanˍ k'ai leh mvuhˇ a Keˍseˍsaˍmaˍniˆ hko awˬ hk'aw lo teˇ haˉ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ nyi oˇ mvuh bon lawˬ tuˬ ve, oˇ ve teˇ haˉ shu hpeh yuˬ leh shawˉ pawˍ shu ciˍ yaˍ fawˆ mehˍ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, oˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, Choeˆ, ngaˬ nawˬ hui ve awˬ chawˇ Yuˇdaꞈ ngaˬ hui htaꞈ baˬ taˉ leh k'ai-oˬ. Nawˬ hui teˇ chi teˇ g'aˇ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na ve a shaꞈ teꞈ ve a pehˉ meuˇ te ngaˬ htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ ve k'o, nawˬ hui kaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'e k'ai la mehˍ. A shaꞈ teꞈ maˇ g'a, caˉ leh teꞈ maˇ g'a, shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw yawˇ hui chi hk'e shaˍ tiꞈ g'a piˇ ve le kawˆ jaˇ ve, yawˇ hui ve saˍ laꞈ shehˆ hk'awꞈ hpaˆ hk'a gaˬ yawˇ geh chehˇ taˍ ve htaꞈ hpaˆ daꞈ laˇ leh yawˇ hui saˍ laꞈ maˇ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ canˇ paˍ te chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ, Saˍduˆkehˇ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve maˇ k'oˆ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ hui dawˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw kaꞈ kawˆ jaˇ ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yaˍ laˇ tuˬ ve, fawˉ mehˍ laˇ tuˬ ve chaw lawˇ taˍ-oˬ ve, shaw taˍ-oˬ ve, caw zuhˇ taˍ-oˬ ve, nyi ma hk'aw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ awˬ ve tawˇ chi ve awˬ leh meuˇ yaw taˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ ve 80, ka naˉ 8 maˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 1 te leh 7 maˬ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ 19 ka naˉ 10 te leh 15, Hawˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo nyi gaˇ leh, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 9 leh 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi gaˇ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha ve a pehˉ meuˇ hko tehꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve a pehˉ meuˇ te tehꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hui teˇ caˉ te leh G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha a pehˉ meuˇ te tehꞈ awˬ meh piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hawˉseˍ liꞈ htaꞈ, Hawˉseˍ leh Yeˍraˍmiˆ, Hawˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ shiˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo te chiˉ daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve htaꞈ pa taw, Hawˉseˍ hk'anˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˬ ve yoˬ, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve yoˬ. A nyi k'oˆ ve hk'e, Shaˍ lo Fiˉliˆ a nyi shawˉ k'oˆ ve hk'e le, Yeˍraˍmiˆ kaꞈ, Yeˍraˍmiˆ ka naˉ ve 6 maˬ 19 leh 11 awˬ hk'aw lo nyi gaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ hteunˍ hpehꞈ chehˇ ve a pehˉ meuˇ te htaꞈ tawˆ veu laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ meuˇ htaꞈ caˉ piˇ leh yawˇ hui kaꞈ awˬ meuˇ hpehꞈ la leh daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ tehꞈ dawˇ leh caˉ piˇ a ve kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la law, nawꞈ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a jaˇ ci jaˇ caˇ maˇ g'a, yehˇ caˇ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍraˍmiˆ hk'anˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 chi a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ, ngaˬ lehˬ, ngaˬ lehˬ k'oˆ leh, suhˍ pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ taˍ ve chi ve awˬ leh meuˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ co-e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, a pehˉ meuˇ te, a pehˉ meuˇ awˬ k'aˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ yawˇ awˬ to a pehˉ meuˇ te k'oˆ ve le, ngaˬ hui awˬ k'aˉ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ chi a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ peuˬ ve a pehˉ meuˇ te, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a pehˉ meuˇ te g'a k'awꞈ shawˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'ai leh awˬ leh hk'a gaˬ k'ai leh ca k'awꞈ maꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ teˇ caˉ te leh awˬ k'aˉ k'awꞈ tcuhˉ tawˆ e leh awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve, kanˉ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ shu ngaˬ k'oˆ ve, bon yehˬ lonˉ htaꞈ ko taˍ ve awˬ baˬ hpawˇ lo uˍ pa 50 fuˆ maw ve uˍ pa oˇ ve htaꞈ a pehˉ meuˇ te ceh tiˉ hk'a caw zuhˇ te a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve bawehˇ chaw paˉ oˇ hpaˇ hk'a caw zuhˇ shi te taˍ ve a pehˉ meuˇ te chaw paˉ oˇ hpaˇ hk'a caw zuhˇ te taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'ai leh bon ca ve, oˉ k'oˍ ca pui ve chaw teˇ hpaˍ, naˉ liꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ kaˬ lo shi a pehˉ meuˇ te oˇ ve hk'a caw zuhˇ te a ve htaꞈ ngaˬ leh oˇ kaˬ lo bon yehˬ lonˉ htaꞈ haꞈ jaˇ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ k'o, nawˬ geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, oˇ kaˬ a pehˉ meuˇ te awˬ te te a ve htaꞈ awˬ k'aˉ teˇ maˬ ca tcuhˉ nawꞈ aˉ piˇ ve nawˬ, shi te paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ laˇ leh, chi ve awˬ k'aˉ teˇ maˬ te laˇ, maˇ heˆ k'o awˬ shiˍ awˬ k'oˍ teˇ maˬ te laˇ, awˬ shiˍ teˇ maˬ te laˇ k'oˆ leh, oˇ kaˬ lo bon ca lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ shi awˬ k'aˉ, a pehˉ meuˇ awˬ k'aˉ maˇ heˆ k'o awˬ k'oˍ teˇ maˬ, maˇ heˆ k'o awˬ shiˍ teˇ shiˍ nyiˇ shiˍ shehˆ shiˍ, oˇ hk'e te leh te nehˉ taˇ piˇ ve. Oˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ daꞈ kehˬ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, baˬ awˬ g'euˆ baˬ shi deˇ deˇ te a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e teˇ g'aˇ le kaꞈ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve chaw teˇ g'aˇ le, ngaˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve tehꞈ shiˍ la ve. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve choˬ kaˬ lo laˬ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh bon ca la ve oˉ k'oˍ pui la ve chaw, chi kaꞈ ngaˬ awˬ shiˍ teˇ shiˍ nawꞈ la tuˬ ngaˬ awˬ pon awˬ vuiˬ cawˬ ve law tehꞈ dawˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo, a pehˉ meuˇ shiˍ teˇ shiˍ, shi ve a pehˉ meuˇ shiˍ teˇ shiˍ oˇ kaˬ lo g'a te keu taˇ piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ oˇ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ lo chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ leh, ngaˬ kaꞈ a pehˉ meuˇ shiˍ teˇ shiˍ, teˇ k'oˍ teˇ k'aˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, k'oˆ maˇ jaˇ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ 15, 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh, nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon leuˆ yuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve. Suhˍ maˬ cawˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ ve liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ a ciˉ bvuhꞈ tawˇ taˍ le. Awˬ lawn teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve chaw, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw ha lehˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, hteˇ awˬ k'oˆ k'o, venˇbaˆ ve taˍ laꞈ naˆ awˬ hk'aw lo hpeh hawˇ taˍ ve, to nuˇ to shaˆ awˬ ceˬ hk'e ve, ngaˬ hui venˇbaˆ ve awˬ ceˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ha k'aˉ leh ca te toˇ ve awˬ hk'aw lo, awˉ k'aꞈ nuˇ vaꞈ ehˉ teˇ hpaˍ ngaˆ ehˉ teˇ hpaˍ hpeh hawˇ taˍ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ngaˬ ca nyi ve shaˍ shaˍ naˉ hpuˆ teˇ hpaˍ, oˇ tcuh hk'aw awˬ hk'aw lo hawˇ taˍ ve ngaˆ ehˉ jaˍ meuˇ ehˉ teˇ hpaˍ, aˉ pui k'aꞈ ehˉ teˇ hpaˍ, gu ehˉ teˇ hpaˍ, yawˇ hui vuiˬ ve chaw aˬ htoꞈ ma te vuiˬ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ dawˇ ve, yuˬ k'oꞈ e leh aˉ hk'aw yaˇ k'aˉ lu te piˇ tuˬ naˍ, maˇ heˆ k'o tiˇ caˇ piˍ caˇ tuˬ ve naˍ dawˇ ve maˇ heˆ law. Vuiˬ leh hpehˇ piˇ ve law le. Hpehˇ piˇ ve oˇ ve chaw, yawˇ hui awˬ hk'aw lo chi ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ ngaˆ ehˉ htaꞈ hpehˇ piˇ ve hk'e, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a piˇ tehꞈ dawˇ leh chi hk'e te ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ naꞈ htaˇ, naˆ hoꞈ ve venˇbaˆ taˍ laꞈ naˆ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ hpeh teh taˍ ve, hpeh hawˇ taˍ ve, hpeh hawˇ taˍ ve, oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve awˬ hpfuhˇ piˇ leh hk'aˬ ma le, awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon hpeh hawˇ taˍ ve hk'aˬ ma le, a shu htaˇ teˇ co e, oˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ piˇ leh ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ taˍ ve. Kaˇ laˇ hkawˇ k'o choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ, redeem tehꞈ k'oˆ ve le. Redeem tehꞈ k'oˆ ve leh ransom tehꞈ k'oˆ ve, ransom tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ piˇ leh maˇ g'a, yawˇ lawˬ ve hk'e g'a piˇ ve. Redeem tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ shu ngaˆ ehˉ teˇ hkeh a shaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ransom tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, keunˍ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ piˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve awˬ nyi mehˍ le, yoˬ le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ piˇ laˇ leh hkanˍ suh laˇ ve chaw ransom. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ hpfuhˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˍ laꞈ naˆ, venˇbaˆ ve taˍ laꞈ naˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ, dawˇ law kuiˬ cawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw yawˇ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve le, kuˬ yuˬ laˇ ve le, leuˆ yuˬ laˇ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve haꞈ pehnˇ ve, maˇ k'oˆ le shu k'oˆ maˇ jaˇ-oˬ, haꞈ pehnˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yawˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve, leuˆ yuˬ laˇ ve, awˬ chawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hk'a shiˍ ve awˬ pa geh hk'a g'a kaˇ ve hk'a g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ biˇ piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ awˬ ceˬ tehꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ mehˍ, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh awˬ chawˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Awˬ chawˇ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ teꞈ chiˇ faˇ ve maˇ cawˬ, tawˍ taˍ ve maˇ cawˬ. Yawˇ hk'a g'a ve hk'a shiˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a g'a hpehꞈ ve le. Chi hk'e ve awˬ chawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˇ maˬ teˇ maˬ awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, yawˇ geh teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve ceˇ. Kaˇ laˇ hkawˇ k'o partner le. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ saˍ htaˇ htuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve ceˇ. Yawˇ ve awˬ tan, ngaˬ hui saˍ htaˇ htuˆ tehꞈ k'oˆ ve ambassador tehꞈ k'oˆ ve chaw, mvuhˇmiˬ awˬ tan shu mvuhˇmiˬ lo ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ ve ประเพณี aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Oˇ shu mvuhˇmiˬ ca chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ daꞈ ve awˬ lawn ceh teˇ g'aˇ k'oˆ ve mehˍ. Htaiˇ miˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ tuˬ ve, hawˉ hk'aˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ tuˬ ve, Htaiˇ miˬ sheˍ liꞈ yawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ g'a te. Nawˬ chehˇ ve, cawˬ ve, veuꞈ ve, k'aˇ ve, caˇ ve, dawˬ ve, chehˇ kuiˬ yehˬ mawˇ yehˇ jeˬ yehˇ hk'eun htaꞈ tanˬ leh, awˬ baˬ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ veuꞈ ve k'aˇ ve kaꞈ, a shu yawˇ miˬ hk'aw a shu yawˇ hk'aw chehˇ hk'e te maˇ hpehꞈ. Htaiˇ miˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ pfuhˇ leh shu htaꞈ g'a te maˍ ve, oˇ ve htaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le leh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tan, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ yaˇ ve awˬ tan hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ tawˇ yaw ve awˬ chawˇ te daꞈ ve, chehˇ ve cawˬ ve caˇ ve dawˬ ve htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve mawˇ yehˇ jeˬ yehˇ hk'eun hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ tan, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui lehˬ, Htaiˇ hkawˇ k'o, aˬ htoꞈ ma le, oˇ ve โฆษณา ve k'oˆ ve laˇ. Yawˇ awˬ lawn โฆษณา piˇ paˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ lawn hk'aˬ ma daꞈ ve, aˬ htoꞈ ma te puiˉ ve, hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ hto maˍ piˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ yoˬ hteˇ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve yoˬ le. A yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ngaˬ hui g'a maˍ piˇ ve โฆษณา chehˇ ve ngaˬ hui lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tan. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, a hkaw-anˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ g'a ve mvuhˇ naw ma G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ peuˬ. Nuˇ kaˬ lo teˇ nyi gaˬ k'o, awˬ shinˉ g'a caˇ leh yawˇ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. A hkaw-anˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ g'a ve G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, mvuhˇ naw ma ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te leuˆ yuˬ laˇ ve chaw ngeh ceuˬ g'a k'oˆ k'o chi ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ, nawꞈ la ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve le. Ngaˬ nyi hk'awꞈ TSC geh taˍ laˬ leh kanˉ taˍ te ve ngaˬ ve kanˉ naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'e leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ hko ka chi teˇ maˬ awˬ pon yoˬ le. Hpehꞈ haˍ, yaꞈ nyi hk'e k'o g'a te maˇ g'a-oˬ hehˉ ngaˬ kaꞈ, oˇ htaˇ awˬ g'aˇ kaꞈ a ciˉ cawˬ sheˍ leh le. Teˇ hk'awꞈ ve awˇ pawˆ awˇ pawˆ liꞈ hpu henˇ ve, teˇ pawˆ ve nyiˇ shiˉ nyiˇ shiˉ liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ ve nawˬ g'a, chaw hkawˇ nawˇ leh te maˇ heˆ. Nyiˇ shiˉ liꞈ hpu henˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ teˇ nyi teˇ nyi maˍ chehˇ ve, kaˇ laˇ k'o teˇ moˍ laˬ leh maˍ k'o nyiˇ shehˆ nyi maˍ k'o teˇ moˍ k'awꞈ k'oꞈ e-oˬ. Teˇ moˍ k'awꞈ k'oꞈ e k'o teˇ moˍ k'awꞈ loꞈ laˇ-oˬ. Tawˇ caˉ paˍ k'o ga laˇ paˍ a cawˬ. A ca ma te k'o, teˇ chehˇ law meh a ca-oˬ. Aˬ mvuhˇ peuˬ hpawˇ k'o, yawˇ k'awꞈ la mehˍ k'oˆ law k'o, maˇ moˍ awˬ yanˇ gaˬ k'o, saˍ laꞈ yawˇ shu kaꞈ ga laˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Teˇ pawehˇ lehˬ laˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh a loˍ moˍ. Taˇ vaˇ shu awˬ caˇ htaˇ ngaˬ awˬ caˇ maˇ gaˬ-oˬ. Zuhꞈ g'a zuhꞈ baˬ ve yoˬ. nawˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ uiˍ te k'o, k'ehˬ kaꞈ maˇ uiˍ leh mvuhˇ haw kaꞈ hk'e taw taw duˇ maˇ daw law le. Tawˇ yaw maˇ jaˇ k'o, chaw chi huiˍ a laˇ k'o, awˬ kaˍ nu ve huiˍ a maˇ shuˍ. Oˉ k'oˍ viˇ ve, caˇ gaˇ dawˬ gaˇ ve nyi ma kaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ law. Ngaˬ dawˇ nawˇ ve yoˬ le. Chi awˬ pon ngaˬ dawˇ nawˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ. Teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ peꞈ a htoꞈ k'awꞈ henˇ htaˇ, shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ ve chaw mvuhˇ shawˉ hiˉ naˍ riˍ k'o, mehˆ hk'e va ri lo g'a mui leh g'a henˇ chehˇ-oˬ ve, teˇ hpawˇ lo liꞈ hpu maˍ chehˇ ve k'oˆ ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ la k'o, k'awˇ naˍ riˍ teˇ chi nehˬ hk'a gaˬ liꞈ hpu g'a k'awꞈ maˍ ve taˇ vaˇ maˍ ve awˬ tan, liꞈ hpu maˍ peuˬ k'o teˇ pawˆ iˉ kaˆ hehˉ leh awˬ caˇ peuˬ k'o, ka ba k'awꞈ te mvuhˇ shawˉ nyiˇ naˍ riˍ hk'a gaˬ mui a leh office awˬ kanˉ te chehˇ sheˍ. Shehˆ hk'awꞈ peꞈ a hto henˇ peuˬ htaˇ ve ngaˬ ve naˍ naˉ awˇ kiˇ lo yawˇ-oˬ law maˇ moˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ i hk'oˆ i le, maˇ shuˍ ngaˬ meh htaꞈ k'o hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ naˍ oˇ htaˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve le, chi htaꞈ ngaˬ dawˇ nyi ve. Ngaˬ oˇ hk'e taˍ te leh 21 hk'awꞈ taˍ leh ha lehˬ bon hkawˇ teˇ chi kaꞈ hk'a gaˬ hpaw ve mehˍ htaˇ miˬ awˬ. Maˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ kaꞈ le a ca awˬ teˇ chi kaꞈ laˇ hiˉ kaꞈ laˇ, suhˍ kaꞈ laˇ, ngaˬ hui te leh ga piˇ ve. Yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ hk'aˇ cawˬ sheˍ leh naˍ maˇ shiˍ ngaˬ hui TICC awˬ hk'aw ga jaˇ-oˬ. Teˇ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ bon yehˬ kuiˬ te k'awꞈ saˍ laꞈ chehˇ kuiˬ miˬguiˬ kaꞈ vuiˬ piˇ ve, yehˬ kaꞈ te piˇ ve, bon yehˬ te kuiˬ kaꞈ vuiˬ piˇ ve, bon yehˬ kaꞈ te piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˉ-oˬ. Yaꞈ nyi hpu tanˇ shiˉ tanˇ chi ma ma yuˬ tawˆ leh te ve kaꞈ a lawˬ k'oˆ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˇ ceuˬ cawˬ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve awˬ lawn. Naˍ baˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ maˇ na yuˬ gaˇ ve, maˇ na yuˬ ve, chaw paˉ kaˇ kaꞈ oˇ paˉ tawˆ-e, kaˇ laˇ hkawˇ k'o awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve, mawꞈ k'aw ceh Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve, shinˉ nyi ve Hkriꞈ yaˇ ceh te chehˇ ve, awˬ to hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ te. Shaˉ hkiˆ hkanˍ leh mawꞈ k'aw ceh shaˉ hkiˆ Hkriꞈ yaˇ te chehˇ leh, awˬ to hk'a peu-eˬ maˇ chiˇ aꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve awˬ lawn teˇ maˬ chi ve yoˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ kaꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ ve, teˇ nyi le le teˇ geh te toˇ ve, teˇ geh mui teˇ geh caˇ ve, anˇ tuˬ awˬ heˆ te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ mawˬ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ tawꞈ ma teˇ maˬ cawˬ ve chaw, hpu shi htaꞈ sheˉ lai jaˇ ve awˬ tawꞈ ma a naˍ oˇ ve teˇ maˬ maˇ le awˬ pfuhˇ ma cawˬ-a ve htaꞈ pa taw leh awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ shehˆ chi htehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hawˉ leh ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma te awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve le. Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh kanˉ te tuˬ a hkawnˍ maˇ piˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ leh awˬ ha hpu ve a loˍ chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hehꞈ hkehˉ daꞈ chehˇ ve, tawˍ daꞈ chehˇ ve, behˇ daꞈ chehˇ ve ce k'oˆ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chaw, awˬ ha hpu hpawˇ caˉ daꞈ ve chaw, k'awˇ cawehˬ tiˉ cawˬ law k'oˆ ve k'awˇ cawehˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw 15 ceuˬ cawˬ law k'oˆ ve, nawˬ hui a. Daꞈ nyi chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ yaˇ miˇ kaꞈ hawˉ hk'aˇ kaꞈ yoˬ. Chi teˇ hkui chaw k'awˇ g'aˇ teˇ moˍ tawˆ la, 15 g'aˇ teˇ moˍ tawˆ la, behˇ daꞈ hteˇ daꞈ k'o a shu g'aˇ tuˬ hehˉ le. Haˍ, hk'aˬ ve teˇ moˍ g'aˇ le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve ce. 15 g'aˇ teˇ paˉ awˬ, k'awˇ g'aˇ teˇ paˉ awˬ chehˇ leh teˇ nyi le le g'a vaˇ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ maˇ tiˉ pehˍ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ beh k'uˉ taˍ ve tcuhˆ taˍ ve, yaꞈ shu Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, yawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ. Chi ve htaꞈ maˇ k'oˆ g'a ve ceh ceh, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a ve. Nawˬ aˉ kaꞈ piˍ ce ve, mehˇ ve, sho-e ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo henˇ tawˆ la leh, yonˍ hk'aˇ te liˇ te hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hk'awꞈ chehˇ leh kanˉ te la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawꞈ kuiˬ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ ha lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˍ nehˬ gaˇ ve, hkawehˉ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, yawˇ te taˍ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hkawehˉ ve, hk'aiˉ ve, k'oˆ pehˆ ve, te pehˆ ve, chi hk'e ve cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh shaˍ tiꞈ te ngaˬ hui bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu henˇ tcuh gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ laiˉ meh awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ henˇ k'awꞈ la k'o, chaw gaˬ k'oˆ leh yawˇ hui maꞈ bawˆ kuiˬ yoˬ mehˍ, TICC office. Yawˇ hui hteˇ daꞈ kuiˬ yoˬ mehˍ, mvuhˇ chuˬ daꞈ kuiˬ yoˬ mehˍ, TICC office mvuhˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ laiˉ maˬ lo ca henˇ k'awꞈ la ve, saˍ laꞈ awˇ ngaˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ tcuh nyi, teˇ hk'awꞈ k'o teˇ moˍ maˇ shiˍ tawˆ e naˍ. Yonˍ hk'aˇ te liˇ te hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve teˇ geh kanˉ te k'o, shaˍ tiꞈ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a chi ve. shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ shaˍ leh dawˇ hk'aˇ, nawˬ hui hk'e hk'a mvuh mvuh maˇ chehˇ taˍ hehˉ. Kaˍ maˍ kaˍ lonˉ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ chehˇ leh yaꞈ nyi maˇ heˆ k'o k'oˆ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, awˇ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve chi aˬ htoꞈ ma le. Faˉ taˍ ve venˇbaˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw, faˉ taˍ ve venˇbaˆ cawˬ k'o ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ shiˍ, G'uiˬsha shiˍ ve, G'uiˬsha mawˬ ve chaw yaˇ maˇ mawˬ. Venˇbaˆ cawˬ chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te maˇ g'a. G'uiˬsha bon naꞈ maˇ g'a. Hk'aˬ ma cuˇ caˇ leh te a, hk'aˬ ma k'oˆ a k'oˆ, hpu taˇ hk'aˬ ma keu tcuh a keu tcuh, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, faˉ taˍ ve venˇbaˆ maˇ le a naˍ awˬ pfuhˇ ma oˇ cawˬ ve pa taw leh, daꞈ ve kanˉ te tawˆ la maˬ oˇ kaꞈ, ngaˬ hui hk'a caˇ keu ve daꞈ ve caˇ tuˬ awˬ bon cawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ le awˬ pfuhˇ ma caˇ paˍ poˬ ve, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve, ka la ka te tuˬ maˇ cawˬ ve, chi ve awˇ maˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ngaˬ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh kanˉ te laˬ ve chi mawˬ awˬ hk'aw lo chi ve awˇ ceuˬ, yaꞈ nyi awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a ve awˬ hk'aˇ chi ve awˇ hk'aˇ htaꞈ mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ henˇ yuˬ tuˬ leh shaˍ tiꞈ te g'a tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 3 maˬ ka naˆ 11 leh 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, teh taˍ peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ a shu awˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yuˬ leh k'awꞈ caˉ leh te taˆ e ve, k'awꞈ taˆ e ve, oˇ ve shaˍ tiꞈ te ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ suhˆ hpaꞈ zuhˇ chi g'awˇ hk'e ve teˇ hpaˍ yuˬ leh te ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ haˉ pui, sho, kuiˇ, shi, hpu, shehˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh te ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ka naˆ 14, 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, aˬ miˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ miˍ htaꞈ lawˇ nyi, aˬ miˍ htaꞈ cuˇ leh lawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, toꞈ baˬ k'ai ve, shonˉ k'ai ve, luˬ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ chiˉ laꞈ shawˍ maˇ g'a, awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ nyi lawˇ nyi ve, beˬ ve lawˇ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve, aˬ miˍ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve lawˇ ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve, chi htaꞈ ponˬ tawˆ e ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ shawˍ g'a tuˬ yoˬ. Te taˍ ve keunˍ daꞈ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ tawn, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la ve aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma te tuˬ awˬ lawn k'oˆ maˇ jaˇ-oˬ, g'a piˇ laˇ jaˇ-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ kaˇ bvuhˆ jaˇ-oˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, suhˉ jehˬ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ a ciˉ naˉ chaweh maˇ k'oˆ leh maˇ dawˇ nawˇ hehˉ dawˇ leh ngaˬ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a. Roˉmaꞈ liꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ ka naˆ 10 leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 14, 12 awˬ hk'aw lo nyi kaˆ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw beˬ maˆ tehꞈ k'oˆ ve shu aꞈ kehˉ mvuh kuiˬ lo teh taˍ ve ve hti teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ oˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ kuiˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Oˇ kaꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ tan ngaˬ hui ve hpaˆ paˍ htaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ maˇ g'a. Ngaˬ awˬ tan awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw saˍ laˍ Fiˉliˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ maˇ g'a. Ngaˬ awˬ tan ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ nyi paˍ a ca naˇ htaˇ shiˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ maˇ g'a awˬ tan. Nawˬ ve te taˍ ve kanˉ awˬ to daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ to nawˬ g'a hk'ai maˍ piˇ tuˬ, g'a k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ ve ceˇ. Yaꞈ e htaˇ liꞈ htaˇ saˍ laˍ te yaꞈ k'o hk'e te pehˉ tcuh laˇ leh g'a k'oˆ maˍ ve le. Dawˇ hk'aˇ-oˬ, nawˬ shu g'aˇ uiˍ hk'aw ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Nawˬ coˇ shaˍ shaˍ naꞈ hk'oˆ gawˬ biˬ htiˆ hk'aw ve maˇ heˆ laˇ. Hk'e te leh na laˇ ve laꞈ sheh le. Ca faˉ maˇ poˬ, ca heˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ shuˍ law, chaꞈ nyi-oˬ law, ca nyi-oˬ law. Yoˬ laˇ. Yoˬ, hk'a dehꞈ huˉ. Teˇ pawˆ laꞈ sheh hk'awꞈ nawˉ taˇ te, laꞈ sheh g'uˇ suhˍ peuˬ. Hk'awꞈ nawˉ awˬ mawˇ hkui pehˍ k'o na teˇ hk'aˇ gawˇ taˍ ngaˇ hk'e vaˇ laˇ ve. Heˍ laˇ ve awˬ meh chi shaˍ leh dawˇ hk'aˇ teˇ pawˆ g'a maˇ heˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na chi awˬ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ le, hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Teˇ nyi k'o, suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ te taˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˇ g'a. Nawˬ te taˍ ve ngaˬ teˇ chiˉ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a. Nawˬ to nawˬ mawꞈ k'aw hk'aw shaˉ hkiˆ hkanˍ leh g'a k'oˆ maˍ g'a hk'ai maˍ leh, nawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve te taˍ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la ve htaꞈ nyi leh laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ te taˍ ve awˬ ceuˬ mehˉ k'ai luˬ k'ai ve k'o, teˇ chiˉ nawˬ awˬ pon laꞈ shawˍ maˇ cawˬ. A nyi haˉ ngaˬ hui a ca hpiˇ laˇ caˆ k'oˆ le, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ lehˬ maˇ shonˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ g'a tuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve shi uˉ tcuhˍ awˬ hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ maˇ cawˬ, awˬ maiˉ maˇ cawˬ, laꞈ shawˍ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˆ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˆ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˆ 2 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui TSCC htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve 1997 February ha pa awˬ leh meuˇ hpawˇ teˇ hkuˇ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui hpaˆ siˉ pehˍ htaꞈ hpaˆ daꞈ taˇ leh tawˆ la ve. Oˇ teˇ hk'awꞈ a taˍ leh nawˇ hpaˇ lo ngaˬ hui bon pawehˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ taˍ te ve, 1997 hk'awꞈ htaˇ mehˍ le awˬ hkuiˉ puiˍ, Neˍhaˍmiˆ laˇ ve k'awꞈ gu kawˍ ve awˬ lawn k'oˆ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ teh leh tanˬ te la ve. Ngaˬ hui COVID teꞈ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ naˍ maˇ shuˍ leh bon pawehˇ te maˇ g'a ve, yaꞈ nyi te k'o k'o, 27 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve ca shawˍ k'o, a nyi hk'awꞈ ngaˬ hui 26 hk'awꞈ ve, 25 hk'awꞈ ve pawehˇ mehˍ shawˍ lo ngaˬ hui Jubilee 25 hk'awꞈ ve te-a ve. Yaꞈ nyi chiˇ mawˇ mawˇ gaˬ-oˬ, teh a laˇ ve, a hkaw-anˬ teh laˇ ve, a shaꞈ 27 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, yehˬ tanˍ yaˇ gaˬ-oˬ, yaˇ cawˬ yaˇ gaˬ-oˬ, awˬ shiˍ nawꞈ leh yaˇ gaˬ-oˬ, aˬ htoꞈ ma kanˉ te g'a te caˇ yaˇ gaˬ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui TSCC ceˇ cawˬ hk'aˬ nyiˇ moˍ cawˬ le, ceˇ teˇ hkui laꞈ haˉ, awˬ nyi paˍ-oˬ, haˉ, 40, aˬ htoꞈ ma te aˉ suhˉ htaˇ 60 hpaˆ k'oˆ paˇ ve yoˬ. 62 moˍ cawˬ ceˇ ha lehˬ bon hkawˇ te a shawˍ k'o ngaˬ ve kaꞈ loꞈ e-a ve yoˬ. Ngaˬ ve kaꞈ loꞈ e-a ve yoˬ. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te chehˇ ve, bon tcuhˉ peuˬ awˬ chehˇ leh awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te chehˇ ve, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ leh ngaˬ geh teˇ geh ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ-oˬ, 27 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw a hkaw-anˬ piˇ laˇ leh, bon pawehˇ te ve kaꞈ bvuhˆ la-oˬ mehˍ le, bvuhˆ la-oˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ kuiˬ nawꞈ cawˇ ve hk'e maˇ nawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, Maꞈhtehˍ 3 maˬ ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo nyi gaˇ. Nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ lo ciˉ ciˇ teh taˍ poˬ ceˇ, tiˇ te teh leh law-oˬ ceˇ k'oˆ ve, nawꞈ tuˬ laˇ maˇ nawꞈ tuˬ laˇ nawˬ. Haˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ shehˆ a pa-oˬ nawꞈ tuˬ laˇ. Neˇ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ gaˬ-oˬ nawꞈ tuˬ ve laˇ. Maˇ nawꞈ tuˬ ve k'o yaꞈ nyi htu ba veuˬ k'oˆ chehˇ ve chaw tehꞈ-oˬ ve, maˇ shuˍ. TSCC awˬ tcuhˉ puiˍ awˬ faˇ leh naˍ, ceˇ ceˇ mawˇ ve, maˇ heˆ leh hkeꞈ teˇ hk'aˬ ve teˇ maˬ hk'aw teh-a leh naˍ, chi teˇ hkui ceˇ cawˬ hk'aˬ ve teˇ maˬ lo teh-a leh naˍ, hk'aˬ gaˬ leh naˍ, shaˍ tiꞈ te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e le le k'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ. Awˬ yanˇ gaˬ la k'o g'a biˇ la ve, g'a hpehꞈ la ve, te tcuh taˍ ve awˬ ceuˬ yaꞈ shu suhˍ maˬ chi ve htaꞈ nawˬ a hkaw-anˬ piˇ leh chi taw taw awˬ bon naꞈ piˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh leh, teˇ hkawˇ shiˍ leh te g'a chehˇ kaꞈ maˇ te k'o, nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ lo ciˉ ciˇ teh awˬ mehˍ hpaˇ-oˬ. A-oˬ, awˬ nyi awˬ yanˇ gaˇ ve, mvuhˇ yaˇ gaˇ ve, ca ga daꞈ maˇ g'a mehˍ. Saˍ laꞈ dawˇ hkawˇ taˇ ca k'oˆ, maˇ huiˍ le hawˇ, kuˇ maˇ kaˇ hawˇ mehˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 2 maˬ ka naˆ 42 leh 43 awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ 12 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo awˬ pa awˬ e geh bon pawehˇ k'ai ve maˇ heˆ laˇ. Bon pawehˇ hk'aˬ nyiˇ nyi mawˇ naꞈ maˇ shiˍ teˇ shiˉ naˍ le, oˇ teˇ nyi, yawˇ hui i jaˇ ve pawehˇ lonˉ ma k'o, yawˇ hui suhˍ nyi hiˉ nyi te ve law. Suhˍ nyi hiˉ nyi, yaꞈ ngaˬ hui hk'e le hti caˇ hti dawˬ leh bon pawehˇ bon pawehˇ te leh, chiˇ mvuh taˇ tuˉ taˇ tuˉ taˇ leh bon maˍ hkawˇ na na leh awˬ leh meuˇ k'oꞈ e leh, awˬ pa awˬ e k'oꞈ leh aˉ hk'aw gaˬ-oˬ. Yaˇ paˍ Yeˍsuˆ a moˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ geh g'aꞈ k'oꞈ e dawˇ le-a, ca na ve, ngaˬ yaˇ paˍ maˇ mawˇ la nyi heˆ-oˬ. A shu geh henˇ tuˬ laˬ le. Hk'aˬ lo teˇ hteh lo mawˬ a le, oˇ ma yaꞈ nyi ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ a mawˬ. A mawˬ ve a pa taw leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh oˇ, bon yehˬ lonˉ ca k'awꞈ nyi ma leh awˬ pa e maˇ baˬ lawˬ vaˬ haꞈ ve a pa taw leh Yeˍsuˆ a, a shu yawˇ yaˇ k'aweh hpehꞈ ve a pa taw leh, k'awꞈ la gaˇ k'awꞈ la piˇ nehˬ, a k'awꞈ la gaˇ hpiˇ tehˆ nehˆ k'oˆ leh maˇ k'oˆ law le. Ngaˬ ve yaˇ paˍ tehꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve a pa taw leh, maˇ mawˬ maˇ cuˇ maˇ g'a maˇ cuˇ k'awꞈ k'oꞈ e leh, k'awꞈ la ve teˇ nyi, k'awꞈ k'ai ve teˇ nyi, yawˇ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ la ve teˇ nyi, shehˆ nyi sho mehˆ laˇ. Ngaˬ hui cawˬ kaꞈ bon pawehˇ te ve shehˆ nyi tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ shaˍ tiꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shehˆ nyi shehˆ haˉ cawˬ kaꞈ bon pawehˇ te ve shehˆ nyi awˬ haˉ le. Yoˬ le. Shehˆ haˉ awˬ nyi le, bon pawehˇ te ve. Hk'a dehꞈ te shaˍ tiꞈ te, yaꞈ shawˉ shaˍ mawˬ mawˬ le ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, bon pawehˇ te aˉ leh k'oꞈ e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ laˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ laˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ k'oꞈ e leh choˬ kaꞈ ceh tiˉ te aˉ k'o lehˬ, a ta lai. Yaꞈ k'aw k'aˉ kaꞈ a ta lai, hkeꞈ hk'aw kaꞈ a ta lai, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ a ta lai, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ a ta lai, awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ kaˬ lo kaꞈ a ta lai cawˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw bon pawehˇ te ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve hk'a puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, maˇ chiˇ mvuh leh maˇ hpehꞈ, bon pawehˇ maˇ te leh G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh leh maˇ hpehꞈ ve, bon pawehˇ te ve chi hk'e ve nyi ma cawˬ tcuh gaˇ ve. Nyi ma chi teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o, bon pawehˇ te leh choˬ kaꞈ hpu tanˇ taˇ leh k'oˆ ve k'o, kaˍ paˍ oˉ taˇ kaꞈ k'awˇ yoˬ. Chu geh g'a ji k'awꞈ cha laˇ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˉ-oˬ mehˍ. Maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te a viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ngaˬ shaˍ laˇ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui 2024 hk'awꞈ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon pawehˇ lonˉ te chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˉ daꞈ piˇ. Yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh neˉ hk'awꞈ hkeꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve awˬ ti awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve, teˇ haˉ taˇ hkanˍ piˇ, teˇ nyi taˇ hkanˍ piˇ, awˬ teˇ poˬ taˇ hkanˍ piˇ. Ceuˇ caˬ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ kaꞈ htaˆ ca caˇ ve teˇ g'aˇ ve teˇ haˉ ve yaꞈ nyi hk'aˬ ma peuˬ le awˬ nyi paˍ-oˬ. Mvuhˇ kaꞈ htaˆ caˇ ve hk'aˬ ma peuˬ le teˇ g'aˇ ve, TSCC hpu taˇ hk'aˬ ma g'awˇ laˇ le teˇ hk'awꞈ ve nawˬ hui a, haˉ, hkeꞈ hk'aˬ ma g'awˇ laˇ le. Nawˬ meh htaꞈ awˬ shiˍ leh awˬ chawˇ a shiˍ leh, mehˆ hkuˇ awˬ k'ai ve, biˇ suh awˬ k'ai ve, teˇ nyi ve teˇ pawˆ ve hk'aˬ ma peuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a maˇ shiˍ toˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui TSCC ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ e ve, hehˍ ve, naˍ paˆ kuˬ ve a mawˬ gaˇ ve laˇ nawˬ. Beˬ maˆ tehꞈ k'oˆ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ nyi le le, teˇ pawˆ teˇ nyi gaˬ ve teˇ nyi daꞈ leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceˬ-oˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ awˬ pon gu taˍ ve co co taiˍ taiˍ ha lehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ gaˇ ve laˇ. Co co taiˍ taiˍ awˬ hkawˇ maˇ jehˇ leh hk'anˇ ve kuˬ ve hawˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo loꞈ-e loˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ gaˇ ve laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve htaꞈ shiˍ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ k'awˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ leh meuˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui bon pawehˇ te taˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ caˆ maˇ g'a chiˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ shiˍ toˇ tuˬ, shiˍ k'oꞈ-e tuˬ, yawˇ geh teˇ geh mui tuˬ, yawˇ geh teˇ geh chehˇ tuˬ, yawˇ geh teˇ geh caˇ tuˬ, yawˇ geh teˇ geh zuhꞈ tuˬ awˬ pon, neˉ hk'awꞈ hkeꞈ nyiˇ lo laꞈ ka chi ve taˆ k'oꞈ-e leh nawˬ kaꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ law taˍ ve hk'e awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la piˇ tehꞈ, nawˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ.